Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi arsala rasulahu bil huda wa dinil haqq liyudhhirahu 'ala dini kullihi wa kafa billahi shahida. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya wa la rasula ba'dah. Usikum wa iyaya nafsi bitaqwallah faqad fazal muttaqun haitsu qala ta'ala fil Qur'anil Karim. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhalladzina amanu taqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Wa qala ya ayyuhalladzina amanu taqullaha wal tanzur nafsum ma qaddamat lighad wattaqullaha innallaha khabirun bima ta'malun. Wa qala wa tazawwadu fa inna khairaz zadi taqwa. Wa qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam fi hadithihi asy-syarif ittaqillaha haitsu ma kunta wa atbi sayyi'atal hasanata tamhuha wa khaliqin nasa bi khuluqin hasanin. Allahumma salli wa sallim wa barik ala nabiyyina wa habibina Rasulillah Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabihi ajma'in dan ba'd. Masiral muslimin, Bapak Ibu para jamaah pengawasan yang kita sadipun mulia dening Allah Subhanahu wa taala. Sepindah tentuipun monggo kita sami tansah menjalankan proses berjualan bersyukur wonten ing dalem Allah Subhanahu wa taala kanthi ucapan alhamdulillahi rabbil alamin. Pilih ing dalem menika kita sami dipun pilih dening Allah Subhanahu wa taala, dipun takdiraken dening Allah saged nglaksanakaken sampuraning ibadah wonten ing dalu menika nggih menika nindakaken salat maghrib kanthi berjamaah wonten ing musala menika. Menika nedahaken bilih kita sami ingkang sami rawuh sami hadir ing majelis ingkang mulia menika estu tasih pinaringan kanikmatan lan kanugrahan ingkang agung saking Allah. Ingkang arupi kesehatan alhamdulillah hadir teng mriki amargi sehat. Nek mboten sehat nggih mboten mugi mriki. Lan ugi kita tasih dipun paringi nikmat sempat ingkang kalih-kalihipun menika termasuk kalebet nggih menika nikmat-nikmat ingkang terbesar ingkang sifatipun duniawi. Nek kula sami menika sampun pikantuk nikmat kalih niki sejatosipun pun pikantuk nikmat ingkang paling agung ingkang sifatipun duniawi. Nikmat sehat kalih nikmat sempat. Ning ternyata kalih-kalihipun menika sering utawi asring dipun liruaken dening kadang-kadangipun manungsa. Kados dene pangandikanipun Rasul sallallahu alaihi wasallam, nikmatani maqbulun fi ma katsirun minan nas as-sihhatu wal farah. Wonten kalih kanikmatan ingkang asring dipun liruaken dening kathah-kathahipun manungsa. Nggih menika nikmat sehat lan ugi nikmat sempat. Padahal niku nikmat ingkang paling agung. Awit napa kanthi nikmat sehat kita sami menika saged ngrasakaken nikmat-nikmat sanesipun. Terhalang saking kesehatan utawi dipun cabut sehat kala wau, ugi terhalang saking nikmat-nikmat sanesipun ingkang sifatipun duniawi. Ning ternyata asring boten dipun sadari bilih sehat menika nikmat ingkang paling agung. Rumangsane nek jenenge nikmat ki ya mager ana hubungane kalih duit. Untuk duit dah iki jenenge napa niku untuk nikmat, untuk rezeki ya. Padahal rezeki niku masyaallah ya nikmat Allah SWT kuatah saya itu. Justru nikmat yang paling agung ya menika nikmat sehat. Kanthi sehat nggih niku saged merasakan nikmat-nikmat sanesipun. Lan ingkang paling utami tentunipun Bapak Ibu ingkang dipun rahmati Allah Subhanahu wa taala, bilih kita sami ing dalu menika kanthi hadir wonten ing majelis ingkang mulia menika nedahaken bilih kita sami menika tasih pinaringan nikmat iman. Niku anugerah terbesar ingkang Allah paringaken dumateng hamba-hambanipun. Boten sedaya umat manungsa pikantuk nikmat iman. Enten ingkang beriman, enten ugi ingkang boten beriman. Niku sampun dados napa menika pancen
kepastian saking Allah SWT nggih mekaten. Wa qulil haqqu min rabbikum faman syaa'a falyu'min wa man syaa'a falyakfur. Dan katakanlah wahai Muhammad bahwasanya al-haqqu min rabbikum, kebenaran itu datangnya dari Rabbmu. Faman syaa'a falyu'min, sing sapa wong pengen iman silakan iman, wa man syaa'a falyakfur, sing pengen kafir ya silakan kafir. Ning masing-masing nanti pikantuk napa menika balasanipun piyambak. Pilihanipun piyambak. Nek teng alam donya ternyata sing dipun pilih niku mergi-mergi ingkang tumuju jannah, insyaallah badhe dugi janahipun Allah Subhanahu wa taala. Nek ternyata teng alam donya ingkang dipun pilih justru malah mergi-mergi ingkang wonten ing neraka, tumindak maksiat lan senes-senesipun, nggih benjing badhe nemanggi menika badhe dipun lebetaken wonten neraka. Kula sami dipun paringi akal menika saged damel berpikir, saged damel menentukan, saged bentenaken pundi ingkang hak, pundi ingkang batil, pundi ingkang salah, pundi ingkang leres. Kanthi dipun paringi akal. Pramila dipun ginakaken kanthi sae-saenipun nikmat pemberian Allah ingkang luar biasa menika estu-estu damel ketaatan marang Allah Taala sehingga kita sami menika kalebet dados hamba-hambanipun Allah ingkang sami iman saha takwa marang Allah Taala ingkang samangke badhe dipun siapaken dening Allah menika papan panggenan ingkang paling indah nggih menika wonten ing surganipun Allah Subhanahu wa taala. Amin Allahumma amin. Masyiral muslimin Bapak Ibu yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, kita lajengaken kajian kita nggih menika tasih bahas babakan tanda-tanda hati yang sehat. Kalau wingi sampun dipun bahas paling boten wonten kalih nek boten 3 tanda-tanda hati yang sehat. Mungkin dipun lajengaken nggih menika pembahasan berikutnya. Kula bali malih sekedhik nggih tanda-tanda hati yang sehat ingkang sampun dipun bahas wonten ing pertemuan ingkang sampun kepengker. Ingkang sepindah di atasipun nggih menika tiyang ingkang hatinipun sehat menika ciri-cirinipun kathah anggenipun dzikir marang Allah Subhanahu wa taala. Kathah emotipun, kathah elingipun dumateng Allah Subhanahu wa taala tinimbang lalinipun. Niki ciri-ciri menawi hati kula sami menika sehat. Hati yang penuh dengan dzikir marang Allah Subhanahu wa taala. Itu yang pertama, yang satu itu berhasil. Yang kedua, tondo-tondo hati ingkang sehat nggih menika pemiliknya senantiasa aktif sehingga ia pasrah kepada Allah dan bergantung hanya kepada Allah. Niki napa menika hati ingkang sehat menika senantiasa pasrah lan tundukipun, bergantungipun, tawakalipun menika nami dumateng Allah Subhanahu wa taala boten dumateng saliyanipun Allah. Awet menawi tiyang menika iman sejati menika orang-orang mukmin itu sangat besar cintanya kepada Allah Subhanahu wa taala. Walladzina amanu asyaddu hubban. Adapun orang-orang yang beriman itu sangat besar cintanya kepada Allah. Tresnanipun dumateng Allah niku nek tiang-tiang mukmin itu betul-betul besar. Semakin imannya tinggi, kuat, semakin besar pula cintanya kepada Allah Subhanahu wa taala. Niku pun pasti. Pramila nek tiyang niku nembe jatuh cinta kepada sesuatu, pramila piyambakipun menika hatinipun akan senantiasa terpaut tertambat kepadanya. Akan berusaha mencari supados piyantun ingkang dipun tresnani kala wong menika ridho. Suka untuk kemudian menjadikan kita itu bahkan rela untuk berkorban, yang penting yang kita cintai itu ridho dan senang dengan kita, sayang dengan kita. Sami kalih kula menawi tresna marang Allah Subhanahu wa taala mestinipun ugi senantiasa remen anggenipun nggih menika pados kerendahanipun Allah Subhanahu wa taala. Semua gerak-gerik kula lan sami menika dipun tujuaken pados rindanipun Allah Subhanahu wa taala.
Pramila masyarakat muslimin, kita sami lelenggar wonten ing majelis ingkang mulia menika tentunipun monggo dipun niyati bilih menika pados keridhoanipun Allah Subhanahu supados Allah menika tresna dumateng kita sami, Allah ridho dumateng kula lan panjenengan sami, sehingga Allah menika nurunaken rahmatipun dumateng kula lan panjenengan sami. Niku ingkang dipun padosi. Keberkahan lan rahmat saking Allah menika ingkang kula laksanaken padosi di setiap amal perbuatan kula lan panjenengan sami. Awet rahmatipun Allah menika samangke ingkang badhe dadosaken kula sami menika dipun lebetaken wonten ing jannah. Boten semata-mata karena amal kula lan panjenengan sami. Kados ingkang sampun dipun sebutaken dening Rasulullah wonten hadisipun. Bukan karena semata-mata amal kula lan sami ingkang dadosaken sami menika masuk ke surga. Bahkan Rasulullah ananging namung kasih sayang saking Allah, rahmatipun Allah kemawon ingkang dadosaken sami menika dipun lebetaken wonten jannah. Niku karena rahmatipun Allah, kasih sayangipun Allah Subhanahu wa taala. Pramila anggenipun beraktivitas supados pikantuk rahmat. Supados pikantuk rahmatipun Allah nggih beramal. Lah nek mboten nate beramal, lek badhe dipun rahmati kados pundi? Dipun saged. Pramila supados ngatah-ngatahaken anggenipun amal soleh, mugi-mugi di antawisipun amal soleh ingkang sampun panjenengan tindakaken menika wonten amalan-amalan ingkang dipun rahmati dening Allah. Niku ingkang dipun padosi. Mugi-mugi di antawisipun nindakaken melazimi sholat berjamaah teng masjid, nggih, kajian, tilawatul Quran, menyantuni fakir miskin, nggih, berbakti kepada orang tua, saling kasih sayang kepada sesama muslim dan sebagainya, sering bantu-bantu kalau menolong. Semua amal-amal soleh itu mugi-mugi menika dirahmati dening Allah Subhanahu wa taala. Awet menawi amalan menika dipun rahmati dening Allah, niku ingkang dadosaken bisa menika dipun lebetaken wonten jannah. Karena rahmat Allah semata. Pramila nyuwun pangapunten kadang-kadang niku wonten amalan-amalan ingkang ketingalipun nggih remeh-temeh, tapi karena amal kula dipun rahmati dening Allah, justru amalan kula wau ingkang dipun rahmati dening Allah nyebabaken piyambakipun dipun lebetaken wonten ing surga. Dipun kisahkan enten wonten apa menika seorang wanita pelacur yang kemudian memberi minum seekor anjing. Akhirnya dimasukkan ke dalam surga. Karena apa? Rahmatipun Allah. Nek hadis yang kula waos nggih menika seorang laki-laki, disebutkan seorang pelacur, tapi seorang laki-laki yang memberi minum seekor anjing. Dia turun, dia merasa kehausan luar biasa, menemui sumur, lajeng napa menika turun ke bawah minum. Ketika naik melihat anjing yang menjilat-jilat tanah. Nedahaken bilih anjing kula wau kehausan luar biasa. Dalam hati orang tersebut mengatakan anjing ini menjilat-jilat tanah seperti itu pasti merasakan kehausan yang luar biasa, sebagaimana saya tadi juga merasakan haus yang luar biasa. Rasa kasih sayangnya muncul. Akhirnya pun piyambakipun wangsul masuk teng sumur kala wau. Kemudian dengan sepatunya kala wau dipun isi kalian air, kemudian dia naik ke atas, dia berikan kepada anjing yang sedang kehausan. Ini itu anjing yang dalam apa menika fikih kita itu adalah binatang yang najis, bahkan air liurnya adalah najis munggo lato. Najisnya munggo lato, najis yang berat. Niku kemawon ternyata amalan kalau wau karena tulusnya dia kasih sayang kepada sesama makhluk Allah. Walaupun itu anjing sekalipun, ternyata amalan kula dipun rahmati dening Allah Subhanahu wa taala. Dadosaken piyambakipun dipun lebetaken wonten ing janahipun Allah Subhanahu wa taala. Lah niku amalan-amalan ingkang mekaten kala wau yang betul-betul tulus murni saking hati kula saking menika, ingkang betul-betul anggenipun beramal menika didasari pasus sedanipun Allah Subhanahu wa taala. Niku mugi-mugi ingkang dadosaken turunipun rahmat saking Allah Subhanahu wa taala. Niku ingkang dipun
Kulo lampisan sami harap-harap bakal saking Allah Subhanahu wa taala. Awit kita sami pangapunten mlebet janah menika boten semata-mata karena amal kita. Ning awit napa krana rahmat saking Allah Subhanahu wa taala. Lah supatosipun turunaken rahmatipun Allah nggih beramal. Terus boten alasan gak nek ngono ya serasa ngamale Mas penting kok dirahmati kalau Gusti Allah mlebu surga. Lah nek boten amal nggih boten dipun rahmati dening Allah boten beramal. Nggih kedah beramal supados dipun rahmati dening Allah mugi-mugi enten kala wau. Entah berapa yang napa menika amal sami enten ingkang dipun rahmati dening Allah. Kanthi niku kula langsung nggadahi harapan mugi-mugi samangke kanthi rahmatipun Allah kala wau dipun lebetaken wonten janahipun Allah Subhanahu. Pramila nggih ampun ngantos sami menika meremehkan amalan-amalan sekecil apapun. Sanajan niku sifatipun ketone mung remeh-temeh. Maringi napa lah nggih dumateng tiyang kang membutuhkan. Meskipun nilainya mungkin enggak seberapa. Tapi ternyata kan banyak kita dengarkan kisah-kisah orang yang beramal kelihatannya ketinggalan pun itu remeh-temeh, tapi ternyata itu di sisi Allah itu besar. Karena apa? Niatnya yang tulus. Niku yang dicari. Niatnya yang tulus. Betul-betul dia mencari keridhaan Allah Subhanahu wa taala. Amalan yang kecil bisa menjadi besar. Niki kosong maksudipun enten ugi amalan-amalan ingkang ageng besar tapi ternyata tidak bernilai di hadapan Allah. Gara-gara salah masalah ini. Iya. Aku jenis apa menika 3 golongan yang akan diseret pertama kali di neraka itu kan pelaku-pelaku amalan-amalan yang luar biasa. Mujahid, dermawan, seorang qorek, seorang alim. Kita masuk. Masyiral muslimin Bapak Ibu yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, nggih. Niku wau di antarasipun 3 golongan ugi ingkang niku amalan-amalan besar tapi tidak bernilai. Bahkan niku salah niat akhirnya pun dipun seret teng neraka, nggih. Mujahid, orang yang dermawan, seorang qori atau seorang alim. Gemar baca Al-Qur'an siang dan malam, mengajari ilmu kepada orang lain, para ustaz yang dalam ini. Niki Masya Allah, ternyata ugi nek salah niatipun niku. Niku saged mawon tergelincir dalam niku wae. Justru malah diminta pertanggungjawaban karena salah niatnya tadi itu. Bukankah kamu itu berjihad supaya kamu dikatakan seorang pemberani? Bukankah kamu itu dermawan supaya kamu disebut sebagai seorang yang dermawan? Bukankah kamu itu baca Al-Quran siang dan malam mengajari orang supaya kamu disebut sebagai qori, disebut sebagai seorang yang alim? Dan itu semua sudah didapatkan di dunia. Tapi urusan niat itu Masya Allah sesuatu yang betul-betul harus betul-betul kita bersihkan dari unsur-unsur yang lain. Betul-betul kita bersihkan dari unsur-unsur riya, sum'ah dan lain sebagainya. Hanya murni hanya kepada Allah Subhanahu wa taala. Masyiral muslimin Bapak Ibu ingkang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, lajeng ingkang nomor 3 nggih menika ia rela tubuhnya letih untuk melayani Allah. Niku ciri-ciri hati yang sehat. Dia enggak masalah napa menika fisiknya itu lelah untuk mencari keridhaanipun Allah Subhanahu wa taala. Rela untuk menekan hawa nafsunya, tidak memperturutkan hawa nafsunya. Rela untuk perutnya berlapar-lapar. Rela untuk matanya begadang di malam hari untuk bangun di malam hari. Melaksanakan qiyamul lail. Yang lainnya pada tidur terlelap, tidur jenengan bangun di malam hari. Orang tersebut kemudian bangun di malam hari bermunajat kepada Allah SWT. Walaupun dalam kondisi dingin, dalam kondisi ngantuk, dia paksakan untuk mencari keridhaan saking Allah Subhanahu wa taala. Menika pemilih hati yang sehat. Dia tidak memperdulikan dalam urusan dalam keletihan itu.
pramila jenengan saged napa menika maos bilih di antawisipun sifat salatipun Rasul sallallahu di malam hari niku sampai kakinipun niku bengkak-bengkak. Mbok bilih kula sami menika anggenipun nindakan qiyamul lail dereng nate kok sampai kakinipun bengkak. Sampai bengkak. Bengkak itu berarti karena lamanya berdiri Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kenapa kok sampai beliau seperti itu? Beliau ketika diperintahkan dari Ibunda Aisyah, ya Rasul, kenapa Anda ini ibadahnya kok sampai seperti itu, sampai sholat malam sampai kakinya bengkak? Padahal jenengan itu sudah dijamin masuk surga, diampuni dosa-dosanya yang lalu maupun yang akan datang. Tapi kok sholatnya masih seperti itu? Luar biasa sholatnya. Maka beliau pun menjawab, apalakuna abda syakur. Tidak bolehkah aku, wahai Aisyah, menjadi hamba yang pandai bersyukur? Justru karena sudah mendapat jaminan itulah Rasulullah SAW itu ya bukan semakin sakar PDW, enggak, justru semakin tambah syukurnya itu tambah ibadahnya mempeng luar biasa. Niku Rasulullah pramila mestine pun kusami menika sing dereng dijamin, gitu. Dereng dijamin mesti bakal mlebu surga. Wong ade terima ngertosi akhir hayatipun mengke saged husnul khotimah napa suul khotimah dereng ngertos aja ini. Nek Rasul dijamin, pun dijamin masuk sana. Bahkan yang pertama kali akan masuk sana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tapi ewot dene pekaten Rasul itu justru ibadahnya tambah sregep, tambah mempeng. Kados dene para sahabat. Sahabat ingkang pikantuk napa menika kabar gembira. Al-Asyra al-Basyaruna bil Jannah. 10 orang sahabat yang mendapatkan kabar gembira masuk jannah. Kemudian para ahlul badar yang ikut perang Badar ini dijamin oleh Allah Subhanahu wa taala masuk ke dalam jannah. Tapi maka kenapa kemudian mereka para sahabat ya yang mendapatkan kabar gembira mereka akan masuk jannah, ibadahnya masih luar biasa, padahal sudah ada jaminan bagi mereka. Sudah ada jaminan, tapi kemudian bukan berarti kemudian mereka itu kendor dalam ibadah. Justru adanya jaminan, semakin syukur, semakin tambah semangat ibadah ini. Nah, meskipun itu kalau sami ugi mengatakan ibadah itu tambah mempeng, meskipun mengatakan tambah sregep anggenipun ibadah marang Allah SWT bentuk syukur kula lan jenengan sami. Dipun paringi sehat, dipun ginakaken damel ibadah. Dipun paringi rezeki ingkang kathah, dipun ginakaken damel sedekah, infak dan sebagainya. Dipun paringi karunia ilmu, dipun tularaken dumateng tiyang sanes, dipun ajaraken dumateng tiyang sanes. Napa kemawon menika dipun ginakaken damel ketaatan marang Allah. Dipun paringi fisik ingkang kuat, dipun ginakaken damel ketaatan marang Allah, membantu orang lain. Bermanfaat dumateng tiyang sanes. Semangat yang kedah kula lan sami bangun untuk masing-masing pribadi kula lan sami menika semangat bagaimana saya ini bisa berkontribusi memberi manfaat seluas-luasnya bagi orang lain. Sehingga kula sami itu layak dados manusia terbaik versinya Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Khairun nasi anfa'uhum. Sebaik-baik manusia itu yang paling anfa'uh, yang paling banyak memberi manfaat di antara mereka kepada manusia yang lain. Memberi manfaat itu tidak mesti harus nunggu orang kaya dulu, nggih. Mboten kedah nunggu wong sugih lagi iso bantu. Bantu tidak mesti harus dengan harta. Kontribusi memberikan manfaat bagi orang lain tidak mesti harus napa menika dengan harta. Dengan kekuatan nggih saged. Misalipun enten apa menika simbah-simbah badhe ngangkat bebanipun wonten ing kendaraanipun kabotan jenengan ngertos sing jek kuat niku mantulungi angkataken sadaya sing kuat-kuat niku nggih bantu untuk mengangkatkan ke tempat kendaraan niku termasuk sedekah memberi manfaat kepada orang lain niku penting nggih. Yang penting itu ada semangat kita untuk bagaimana mempunyai jiwa-jiwa yang semangat untuk berkontribusi atau memberikan manfaat kepada manusia yang lain. Entah dengan ilmu, entah dengan harta, entah dengan jabatan, entah dengan tenaga kita.
Semua punya potensi masing-masing. Maka gunakan potensi yang ada itu untuk menebar kemanfaatan kepada manusia yang lain seluas-luasnya. Pramila mungkin Islam dados rahmatan lil alamin itu nek makaten. Islam rahmatan lil alamin dados rahmat bagi seluruh alam itu nalika niku masing-masing kula sami niku nggadahi semangat bagaimana saya bisa bermanfaat untuk orang lain. Bukan semangatnya bagaimana saya bisa memanfaatkan orang lain. Itu kebalik. Semangatnya itu semangat memberi manfaat, jangan semangat memanfaatkan orang lain. Itu pemilik hati yang sehat yang ketiga. Yahya bin Mu'ad berkata, barang siapa senang melayani Allah, segala sesuatu akan senang melayaninya. Niku imbal balik. Nek usaha menika remeng, ngabdi marang Allah, ibadah marang Allah, Allah badhe dadosaken manusia atau makhluk-makhluk yang lain itu juga senang untuk melayani panjenengan. Pramila ampun khawatir, ampun khawatir. Menawi usaha menika sibuk dengan urusan akhir sami, kemudian napa menika kita akan dijauhi oleh orang-orang. Enggak usah khawatir karena Allah yang memiliki kekuasaan terhadap hati-hati para hamba. Allah yang mampu untuk menghadirkan orang-orang itu condong pada kita. Maka semangatipun nggih menika barang siapa yang senang melayani Allah, segala sesuatu akan senang melayani. Entah itu manusia, bahkan mungkin juga termasuk binatang-binatang yang barangkali kita memelihara senang. Karena orang yang senang melayani Allah itu akan akhlaknya lembut, akhlaknya akan baik. Terhadap manusia yang lain pasti juga akan baik. Jadi kalau kita itu ridho dengan Allah SWT, ya maka Allah akan menjadikan semua mata-mata manusia itu akan ridho dan senang dengan kita. Kemudian sahabat Ibnu Mas'ud pernah berkata kepada seorang, obatilah hatimu, obatilah hatimu. Karena tuntutan Allah kepada para hamba ialah kebaikan hati mereka. Allah boten mirsani gleger fisik kula lan panjenengan sami, mugi ganteng, mugi putih, mugi ireng. Allah boten mirsani niku awet sedaya makhlukipun Allah Subhanahu wa taala. Allah sampun nyiptakaken berbagai macam warna. Kulit, suku, ras itu sedaya makhluk ciptaan Allah Subhanahu wa taala supaya saling mengenal satu sama lainnya, li ta'arafu. Saling mengenal satu sama lainnya. Bukan untuk kemudian merasa satu suku kemudian merasa lebih mulia dibandingkan dengan suku-suku yang lain atau dari ras-ras yang lain. Tapi untuk saling mengenal satu sama lainnya. Dan yang paling mulia di antara semua manusia yang ada itu adalah di sisi Allah, menika atqakum, orang yang paling bertakwa. Maka beliau Ibnu Mas'ud mengatakan, obatilah hatimu karena tuntutan Allah kepada para hamba ialah kebaikan hati mereka, bukan kepada fisik-fisiknya. Innallaha la yanzuru ila suwarikum wala ajsamikum walakinallaha yanzuru ila qulubikum wa a'malikum. Saktemene Allah menika mboten mirsani gleger fisik jasad kula lan jenengan sami menika, ning Allah mirsani hati yang ada, ya hati kula lan jenengan sami menika lan amal perbuatan kula lan sami. Niku nya dulu bersama. Bilal bin Rabah radhiyallahu anhu secara fisik hitam, rambutipun keribu, ya. Dari napa menika budak hitam saking Habasyah, Ethiopia. Tapi beliau begitu mulia di hadapan Allah Subhanahu wa taala, bahkan nalika Bilal bin Rabah tasih sugeng tasih gesang teng alam donya pun pikantuk kabar gembira saking Rasulullah bilih kok Rasulullah sampai midhangetaken suara trompahipun Bilal bin Rabah ini terdengar teng surga. Janjane amal perbuatan iki opo? Kok sampai suara trompahmu terdengar oleh di surga. Alias napa? Nedaken Bilal tempatipun benceng wonten surga. Ternyata amalipun apa? Amalipun Bilal bin Rabah menika jagi wudu itu. Sak sampunipun misalipun napa menika batal Bilal berwudu, sak sampunipun berwudu Bilal menika mesti nindakaken salat sunnah, salat zuhur.
Lah menika Rasulullah SAW ternyata napa menika menyepakati amal kula. Pramila niku saged dados sunnah. Saged dados sunnah. Ingkang dipun sepakati dening Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sahabat nindakaken, sangaden Rasul tidak boten nindakaken. Ning sahabat nindakaken lan Rasul membenarkan itu. Berarti kan itu dados sunnah. Misalipun badhe kula sami tiru, badhe dipun contoh, niki wis sae mawon. Bar wudu salat. Bar wudu salat. Wis sae. Nek misalipun saged perkara mungkin atas meniru langkah-langkah Bilal bin Rabah. Ini padahal secara gelar fisik mantan budak bahkan. Ini begitu mulia di hadapan Allah karena apa? Amalipun, hatinya yang bersih, cintanya kepada Allah yang luar biasa. Disiksa pun dipaksa untuk kafir, tetap tidak kafir. Sampai ditelanjangi, dibaringkan di nopo menika padang pasir yang panas membara di siang harinya, panas membakar. Boten puas, tetap ditindih dengan batu yang besar supados ben murtad. Mung ben aja melu dadi agamane Muhammad. Ora melu Muhammad. Ben murtad balik meneh. Ini apa jawabannya pun Bilal bin Rabah? Tidak ada kata yang lain kecuali cuma jawaban ahad. Maksud pun Allah yang Maha Esa, satu. Bukan apa menika Tuhan-Tuhan yang banyak disembah oleh orang-orang musyrik kuras pada waktu itu. Hanya Allah semata yang menika ahad. Niku dados syiar napa menika kaum muslimin nalika perang Badar niku sandine niku ahadun ahad. Maksudnya adalah satu, Allah yang Maha Esa. Kalau bahasa nasionalnya adalah Tuhan yang Maha Esa. Itu sebenarnya adalah Allah Subhanahu wa taala yang kita maksudkan. Tuhan yang Maha Esa, Tuhan yang satu. Tuhan yang satu siapa? Ya Allah. Maksudnya keinginan dan tuntutannya kepada mereka, pada hamba itu. Sementara itu baiknya hati ialah dengan memenuhinya dengan kecintaan kepada Allah Azza wa Jalla. Barang siapa yang cinta kepada Allah Azza wa Jalla, ia akan senang melayaninya. Nah, terus nek sinten kemawon ingkang tresno, nek jenenge tresno, Pak, jenengan remen dumateng garwane jenengan. Nggih. Utawi dumateng putra jenengan. Mestinipun jenengan niku akan senang dengan senang hati melayani keinginan istrinipun jenengan utawi putranipun panjenengan. Selama itu ada kepasrahan di situ. Nah ini juga seperti itu, apabila hati itu sudah betul-betul mencintai Allah Subhanahu wa taala. Barang siapa yang mencintai Allah, maka ia akan senang untuk melayani Allah. Piyambakipun badhe remen melayani Allah Subhanahu supados Allah niku ridho. Didhawuhkan salat, didhawuhkan poso, didhawuhkan zakat yang sampun gadah kewajiban zakat dikeluarkan. Mboten namanya zakat fitrah, zakat mal ingkang napa menika ingkang gadahi sampun mencapai nisab. Nggih. Nisab napa menika zakat mal dikeluarkan zakatnya. Lah ya mane-mane Pak Ustaz. Misalipun gadah harta 100 juta. Didake 2,5, Pak, 2,5 iman-iman Pak Ustaz. Lah iki berarti dereng tresno dumateng Allah Subhanahu. Nek 100 juta dipun kurangi 2,5 nggih. Niku nggih boten patek krasa. Sih 97,5 niku nggih angkanipun tasih besar. Dan yang paling kita harapkan sekali lagi nggih menika rahmat lan barokah saking Allah Subhanahu wa taala. Nek harta kala dipun dalaken nggih mugi-mugi bondonipun panjenengan dados barokah. Barokah itu ziyadatul khair, bertambahnya kebaikan terhadap harta tersebut. Saged mawon kanthi jenengan menika mengeluarkan hak-hak kala wau nggih, urusan pun jenengan dipun pancaraken dening Allah Subhanahu. Rezekinipun malah dipun tambah dening Allah Subhanahu. Saged mawon. Awet piyambakipun amanah dengan hartanya. Dengan harta tak titipi bondo donya ternyata ora lali. Nggih. Sebagainya dinafkahkan untuk hak-haknya dikeluarkan. Zakatnya, sedekahnya, ya, infaknya, dan yang lainnya dia tunaikan dengan baik. Maka Allah percayakan amanahkan lagi yang jauh lebih
besar lagi. Saged mawon kados punaken. Lan menawi misalipun niku jenengan tahan, boten jenengan dalaken, gampil kemawon ya Allah niku pengen mendhet hakipun kula wau, gampil. Niku. Enten kemawon. Dan yang paling berat itu menawi napa Allah mengambil paksa. Apa yang harusnya kita keluarkan enggak kita keluarkan, kemudian Allah ambil paksa. Itu yang menyakitkan. Karena bisa jadi yang diambil justru malah menghancurkan semua. Nanti ada kisah oleh tafsir surat 6b kan tabung surat salah surat Al-Qalam. Bisa disebut luas tafsir. Ada anak-anak, ada orang yang soleh, menggadai kebun yang luar biasa. Berbuah itu buahnya luar biasa. Setiap tahun, setiap masa itu berbuah terus. Misalnya kemudian napa menika hartanya itu luar biasa diberkahi dengan Allah Subhanahu wa taala. Sungai-sungai mengalir dialiri sungai-sungainya itu. Sehingga buah-buahnya terus berbuah dengan hasil yang luar biasa. Ternyata apa kebiasaan Pak? Kebiasaan itu piyambakipun mesti menyisakan atau pas masa-masa panen membiarkan orang-orang fakir miskin itu untuk masuk ya, untuk kemudian ikut merasakan panenannya itu. Itu jadi kebiasaan. Jadi gak semuanya diambil sendiri, dipepek tidak, tapi memberikan kesempatan silakan. Ada yang kemudian disiapkan untuk fakir miskin, orang miskin. Lah giliran tiba, ya dikelola oleh bapaknya sudah meninggal, gantikan anak-anaknya. Mereka punya keinginan, ya, baru punya rencana untuk menghalangi orang-orang miskin ini biar tidak ikut masuk makan panenan-panenannya itu. Baru punya rencana dan mereka laksanakan dengan cara mereka berangkatnya pagi-pagi. Berangkat pagi-pagi karepe nek dipanen peteng-peteng masyarakat utawi sing golongan miskin tidak mengetahui ngerti rampung oleh panen. Karepe mekaten. Tapi ternyata betapa terkejutnya mereka ketika melihat ya, ternyata kebun yang tadinya itu berbuah luar biasa ya, sampai mereka itu bingung pangling. Apakah kita ini tersesat ya? Jangan-jangan kita ini tersesat jalan ya? Salah jalan ya? Karena gumun Pak ternyata rusak semuanya. Rusaknya kan terbakar habis. Akhirnya mereka diantara mereka yang kasih sadar akhirnya pun mengingatkan ya, inilah kesalahan kita. Mesti kita kembali kepada apa yang jadi kebiasaan orang tua kita. Nah, niku yang menjadi pelajaran penting bagi kita semuanya. Kalau kita tidak mau mengeluarkan yang seharusnya keluar, nek Allah itu badhe mendhet niku kadang-kadang malah lebih menyakitkan. Itu sebagai teguran, sebagai pelajaran. Nah, mila niku bentuk saking kalau mencari ridho Allah kok. Kalau ada urusan dengan harta kita laksanakan karena Allah merintahkan zakat yang sudah punya kewajiban haji berangkat haji. Bagi yang mampu diperintahkan biru walidain. Ingin jenengan tasih gadai orang tua yang masih sepuh. Bagaimana betul-betul itu dirawat dengan sebaik-baiknya. Jangan sampai kemudian ya, kita sebagai anak ketika diberi amanah orang tua yang sudah sepuh, ini kemudian tidak menjadikan kita itu masuk surganya Allah SWT, itu betul-betul kita dikatakan rugi. Betul-betul rugi. Ketika kita diamani orang tua dalam pengasuhan kita, orang yang sudah jumbo dan tua, kemudian kok tidak menyebabkan kita masuk surga, itu betul-betul rugi. Mestinya itu kesempatan peluang emas berbakti kepada orang tua sehingga menjadikan itu kita masuk surga. Kayak Uwais Al-Qarni yang kisah itu luar biasa. Itu kan karena baktinya kepada ibunya yang luar biasa sampai tua. Bahkan kesempatan emas beliau ingin menjadi sahabat ketemu dengan Rasulullah SAW itu diurungkan, enggak jadi. Ketemu dengan Rasulullah SAW, membayar Rasulullah SAW di Madinah. Padahal sudah sampai sudah kelihatan kota Madinah, sudah kelihatan, sudah dekat itu sudah tinggal masuk ketemu dengan Rasulullah SAW jadi sahabat. Untuk mencari fadilah sohbah, yaitu para menjadi sahabat Nabi SAW. Tapi giliran kemudian mau nyampe, kemudian datang utusan, wahai Uwais, ibumu mencarimu, ya, suruh segera pulang.
Dia urungkan niat untuk ketemu dengan Rasulullah, padahal sudah tinggal masuk ketemu. Maka akhirnya beliau putuskan untuk segera kembali ya, untuk menemui ibunya untuk memenuhi keperluan dari ibu. Pada perjalanan dari Son'a di Yaman, Masya Allah perjalanan sangat jauh sampai ke Madinah ya. Itu buktinya kepada orang tuanya sehingga apa? Kemudian Rasulullah SAW memberikan pesan kepada Abu Bakar As-Siddiq, kepada Umar bin Khattab supaya kalau bisa ya, cari yang namanya Uwais Al-Qarni dan suku Qarn ya, diterangkan ciri-cirinya seperti itu. Kalau kamu ketemu dengannya maka mintalah supaya dia memintakan ampun kepada Allah SWT, karena dia doanya tidak pernah ditolak oleh Allah SWT. Ternyata Uwais Al-Qarni itu bukan orang kaya, bukan orang pejabat, bukan orang yang terkenal, enggak terkenal ya. Di masyarakatnya barangkali dianggap sebelah mata karena orang miskin ya, hanya penggembala unta segala macamnya, kokoh gila gitu. Tapi ternyata dikenal oleh penduduk langit. Di dunia nggak dikenal, tapi penduduk langit kenal. Allah muliakan. Sampai Umar bin Khattab nyari-nyari, Abu Bakar juga begitu nyari-nyari nggak ketemu sampai beliau wafat. Sampai akhirnya kemudian ketemulah Umar bin Khattab dengan Uwais Al-Qarni dengan ciri-ciri sama yang seperti Rasulullah SAW. Beliau kemudian meminta supaya Uwais Al-Qarni mendoakan beliau, memintakan ampun kepada Allah SWT. Sampai seperti itu. Ini kelasnya Umar bin Khattab. Apa keistimewaan dari Uwais Al-Qarni? Karena baktinya kepada orang tua. Ini luar biasa. Ini yang harusnya kita sebagai anak yang masih punya orang tua, betul-betul orang tua ini kita jadikan sebagai sarana kita untuk meraih keridhaan dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jangan sekali-kali kita mengecewakan hati orang tua. Karena hati orang tua kalau sudah kecewa, kemudian berlaku sesuatu yang jelek pada anaknya, maka itu menjadi alamat keburukan bagi kita. Dan selaku orang tua tentunya juga apa itu bijaksana, jangan sampai sedikit mudah untuk mendoakan, apalagi mendoakan kejelekan bagi anak-anaknya. Karena kalau sudah terlontar kata-kata ya yang jelek, yang bentuk doa kepada mendoakan kejelekan untuk anaknya, itu bisa jadi apa namanya terjadi. Ini apalagi ibu ya, terutama ibu ini yang betul-betul dalam urusan birrul walidain, ibu para wanita ini betul-betul dimuliakan di dalam Islam. Sampai Rasulullah menyebutkan 3 kali yang harus diperlakukan dengan baik. Siapa orang yang harus diperlakukan dengan baik? Ibumu baru bapak. Itu menunjukkan bahwa Islam itu memuliakan kaum wanita, bukan justru sebaliknya seperti tujuan tiang-tiang yang berteman kali Islam. Soalnya Islam itu memenjarakan wanita, masuk wanita. Islam itu tidak adil kepada kaum wanita. Ini tuduhan-tuduhan yang sangat kecil yang mereka tidak paham dengan ajaran Islam sesungguhnya. Melalui piyambakipun itu mangertos paham kali ajaran Islam ingkang sak temenipun, tidak akan mungkin mereka akan menuduh Islam seperti itu. Awet Islam itu agami saking Allah. Syariat saking Allah ingkang menciptakan langit lan bumi, mboten mungkin Allah itu mboten berbuat adil. Allah sangat adil dan paling paham, paling mengetahui. Pundi ingkang sae dumateng hamba-hambanipun lan pundi ingkang boten sae dumateng hamba-hambanipun. Pramila Allah menika nurunaken syariat, ngutus para nabi lan rasul, menurunkan kitab-kitabnya niku supados panggesangan manusia itu dalam kebaikan. Senantiasa mendapatkan kebaikan, mendapatkan petunjuk saking Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah yang paling pirsa. Lah sayangipun umat manusia kadang-kadang malah justru mboten nindakaken syariat saking Allah. Yang terjadi apa? Yang terjadi akhirnya kehancuran, kerusakan yang luar biasa. Nek sinten kemawon ingkang napa menika tunduk lan patuh dumateng syariatipun Allah Subhanahu wa Ta'ala, insyaallah badhe pikantuk petunjuk saking Allah Subhanahu wa Ta'ala, pikantuk panggesangan ingkang sae. Wallahu a'lam bishawab. Ingkang terakhir satripun kula akhiri badhe ngaturaken perkataanipun Ibnu Mubarak, Abdullah bin Mubarak. Beliau berkata, engkau bermaksiat kepada Allah, tapi engkau mengharap cintanya. Aneh kan? Kita senantiasa bermaksiat kepada Allah, tapi kita mengharap-harap terus dari Allah. Padahal ora tahu nindake. Nah, ibadah itu kan sholat ya balik kan puasa ya uga ngarep-ngarep supaya mlebu surga. Nah iya aneh.
kayaknya maksiat tapi kok mengharap-harapkan apa menika dipun tresnani dening Allah SWT, dia akan nyelamun. Sungguh sebuah perumpamaan yang indah. Bila cintamu jujur, niscaya engkau akan mentaatinya. Nek betul-betul awake dhewe tresna marang Allah, ya, pasti kita ini akan senang untuk taat kepada Allah SWT, mentaatinya. Didhawuhkan salat, ket poso-poso, ket zakat, ket apa makan. Orang itu zina, ya ora zina. Orang itu minum khamar, ya ora minum khamar. Minum khamar drink teng akhirat mawon. Teng surga. Mboten namung sak sedikit sak botol. Sungai kok sak bebas sak puas-puas itu. Karena orang yang jatuh cinta biasanya taat kepada yang dicintai. Itu dados renungan dulu sampai ini perkataan saking seorang ulama tabi'in yang luar biasa, seorang orang dermawan, kaya, alim, mujahid, Abdullah itu Mubarak. Engkau maksud kepada Allah tapi engkau mengharapkan cintanya. Sungguh sebuah perumpamaan yang indah. Bila cintamu jujur, niscaya engkau akan mentaatinya. Karena orang yang jatuh cinta biasanya taat kepada yang dicintai. Jadi musami dados hamba-hamba Allah yang sami taat marang Allah Taala, apa yang dipun dados dawuh dari Allah dipun laksanakan kanthi maksimal. Lan napa ingkang dados awisanipun monggo dipun tebihi dipun selaraken kanthi maksimal iki yo estu mugi kita sami dados hamba-hambanipun Allah ingkang mutakin ingkang samangke dipun sediakan menika surganipun Allah Subhanahu wa taala. Amin. Amin. Akhiripun monggo kita akhiri kajian yang lalu menika kanthi doa kafaratul majelis. Subhanallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.